Amatsi pini dak ilitum kachingrum ke song kaprek kaprek ta do, lapen adhormo kaprek kaprek ta do, alongri kaprek kaprek, arong kaprek kaprek. Seta ilitum kadokave ebang along avi kili ke lake, avi isivet lo lake Karbi pu avi kili pensi dak atum chingrumlo. Lasi aphrangsi abang choro lo ilitum song, party, dhormo aphan iphi chevar-et pen dak pini ilitum e-ok evi isivet, ekhei isivet atum pini kesung kepho along itum kacherap thek, kachinghon thek abang ke lake mepik angdeng lo. Lam charjui tha de itum an itum. Jongsi itum elam chokjam pulo tangte athon rore daji. Keklem kedam ke athon ro nangji. Jongsi itum elam ede eklaivet kali, neli kaningje kaprek, nangli kaningje kaprek pu anuttin chokjamlo pulo tangte lake athon rore lo lake. Lake henru arvo along lang choro te bo chamche lo lake. Lasi chokjam abang chokche lo, itum elam abang ke chekroi thek nangpo. Lasi don atum rap atum kechengsi alam neli kethan pon kangtung abang ke pini itum mo pen ta pulo, itum khei isivet, e-ok evi isivet pu aphe pensi itum dak chingrumlo. Lahelo lam kethenei lo. Lapen kachesong puke, kachesong pu abang ke don marli atum itum kachechok kachetheng pen abang ke lake chokche lo. Kachechok kachetheng hormu kapaheno, hala abang ke itum lake klem nangji lo. Lake klemlo pulo tangte, kachechok kachetheng hormu kapaheno lo pulo tangte lake sokpun, sokpun ame kachinghi ateng lo lake. Non elomso thor urpo kar urpo jutkokpo lake. Lasi kachesong ke sokpun ame kachinghi ason la elomso kar ur abang chokche. Oh. Ining ding nangji, lapen laso kachesong abang aphrang ponbom nangji, lapen laso kemang abang chunvek nangji, labang itum matha thip nangji. Lalo si, jok ta bang jok abangphu, abangphi ta kachechok kachetheng, hormu kapaheno abang jok ta mathari. Labang, laso alam abang ke chepaklar daksi kenangpo. Dak chesong nang, ingsamjin pen itum chesong nang. Pen pini dak, neli ethe alam peklar ingtung. Kopi apotsi, koson apotsi pini dak itum ereng sopop lo. Dak ereng kesopop ke dak ke pini ke kechengsi kalilo. Kedamtang arni tame dak Karbi Anglong kangkir pu ahut ke se itum abike dak thengnam lam dak dolo. Laso adim amatlo. Lasonsi chuher lang Karbi Anglong Autonomous Council a-officer amatsi ha Sukhanjan along areng keso avi busen lo kedi. Sukhanjan along. Pi apotlo itum ereng keso ke athema itum aphai dak nangpijum hek apotlo. Aphai nangpijum hek apotlo. Bang English atum kipu marginalized pu. Aphai abang itum jum hek apotsi pini itum aphan nanglangret, nanglangsit lapuson dokoklo. Laso alam ke lake ahok alam lo, itum patu nelo lake. Pini Bokajan adim ason, bundon dak Bokajan asor dopo chinipo. Bokajan apirthe along son son hadak kadokave haladak aphai kedo ke ningkan arta krenerkep pen abat amuluk haladak 35,000 sose. 35,000 sose angbong pen Karbi pu kachekrong atum ke 2,000 vet. Komat ne matha un ma? Bokajan homosti along bang 35,000 angbong pen Karbi atum 2,000 vet. Bokajan adim along lo lake. Si Karbi Anglong non lapusonsi nangmanlo itum adim along. Laso apotsi pini itum aphan nanglangret, nanglangsit, nanglang-ai, lason nangmandetlo. Apotsi non abang ke dak PGR, VGR alongle along pen tharle nangji, tharle nangji, tharle nangji puke ajirding piklo kaningje. Ajirding piklo. Seta rat ase angtong. Rat ase angtong la manmedetlo. Itum chinilo alam ke. Alam chini seta matha chot chini chot an avelo. Kosonsi kepachunji ma pu alam abang ilitum pangdang un-edetlo. Seta pini ke itum aphan mek nangpaphranglo. Pini dak chingrum theklo itum. Itum adet longri arlo komat atumsi kaparecho ma. Komat atumsi itum aphan nangkelangret nangkelang-ai ma itum dak non chechinilo. Lasi non ke laso kapachunji aphansi itum matha nangpo. La non dak chingrum chot pen non mo arni ingsamtanglo te itum methang methang ahem ri chedamre abang ke la keson abang ke lake jutkokpo lake. Lasi non itum dam nangne pule neli kipudam kalilang seta neli pu abang ke ining cheseklok nangji. ining chesek lok nangji lapen laso kemang chunche tik abangke itum matha-e nangji, mathaket nangji. Labang latum ke ining chipi nangji abangke. Lasi non pini dak kachesong ke itum amonit areng sopop. Laso apotsi kachesong chot la kali. Areng keso apot ta kachesong ta ingdeng isi lo, lapen ingdeng hini alam abangke kopi apotsi areng solo. Areng keso abangke dak PGR, VGR along lelong pen eviction klem nangji, katharli asai angdeng klem nangji pu kaningje apotsi areng keso ke di. Laso kaningje apotsi areng keso ke. Lasi laso akemang le kechunlo pulo tangte itum justice kelonglo mate ahok per kangsai kelonglo ke di. Lahelo. Hala kachechok kachetheng alam ansi mathadam chot pulo tangte lake chechok phruphru chetheng phruphru pu jutkokpo. La kali. Akemang kechunchedetpo ke di. Lasi akemang ke neli putang abangke klardak nangji. Hala ereng keso apotsi itum kachesong chot labang kalidet nangji. Pini dak kachesong abangke itum dak PGR, VGR pu alongle along ke pini keche kebe konat mana parok aso atum chot kali. Itum a-Karbi arat atum ta dak ke hem chikim longlelo. Chikim longle pu athe abangke dak ke lake reserve longlelo. Itum kachopangreng achelong chainong kachopanji adim lo dak. Komane jon pharo, komane jon suri. Laso kachopangreng achelong chainong kachopanji adim lo dak ke. Monit monor hem achikimji aphan kali dak ke. Seta non abangke parlin parlolo, chari chalon parlin parlolo, non abangke dak pini pen kali. Ha nangkecheng pen kechokche non pini arni an chokche, chokche lethot lethotlo, non abangke ahem arit anta non dak ke sangti arlong ingchin saise. Sangti arlong ingchin saise. Doklip nang, doklip nang, doklip nang. Don atum, don atum. Ladak charvo sai abang chokchelo. Dak charvo sai abang chokchelo. Elam chedon nangpo. Elam chedon nangpo, iki chedon nangpo, itum jongsi chokjam neli mo heta puelo. Itum jongsi chokjam pulo tangte itum akemang chunchelo, athon dorelo. Doklip nang, doklip nang. Ini klebok, ini klebok. Kachesong si abang. Pini ladak ke kaprek kaprek amonit ta dopo. Kaprek kaprek amonit ta dopo, dak Karbi pu atum an ke dak ke dopo. Mo bai neli pulo ke. Dak ke kaprek kaprek asong amonit ta vangpo. Kaprek kaprek adhormo amonit ta vangpo. Dak ke kaprek kaprek alongri pen ta vangpo. Itum ahotur. Itum ahotur ke dak kali dei. Don mali atum. Itum ahotur ke dak kali. Itum ahotur ke dak kali, itum ahotur le kaprek. Itum akemang chun nangji.